Assalamualaikum, nama saya Nian. Pertama kali join MCI itu ditawarin sama Kak Apri itu pakai biogas karena kan anak saya waktu itu punya radang amandel. Yang pertama itu salah makan sedikit demam, kasihan kan ya, udah terapi herbal juga, rebus kulit manggis, terus berobat dokter itu ya udah berkali-kali, terus ya tetap gitu kalau salah makan demam. Tawarin sama Bu Diapri biogas, coba ikhtiar biogas. Alhamdulillah sampai sekarang tuh udah jarang demam. Walaupun misalkan habis makan misalkan ciki-ciki gitu langsung aja minum air biogas. Alhamdulillah tentunya karena ngerasain manfaat dari biogas, sharing ke saudara, ke teman-teman. Alhamdulillah ada yang pakai juga biogas. Terus kalau di keadaan juga terasa ya, saya kan ibu 4 orang anak nih, terus masih ada batikanya. Terasa manfaatnya tuh nggak gampang capek, terus kan antar jemput anak-anak ke sekolah juga tuh kayaknya terasa fit aja gitu, nggak gampang capek. Testimoni yang saya rasain dari produksi yang saya pakai. Ada juga ada ponakan yang batal operasi. Oh iya, ada ponakan tuh kan sama tuh kayak anak saya, sering demam. Nah, terus dia tanya, kok masa katanya amandelnya ini mendingan pakai apa gitu kan. Saya bilang, kita coba pakai biogas. Terus dipinjemin lah tuh biogas mini, pas lagi emang lagi gede banget tuh, dia lebaran gede, dan sama dokter tuh udah disarankan untuk operasi. Karena saya pinjemin kan kasihan ya anak tuh, kalau demam terus mau dioperasi, anaknya juga masih kecil, belum siap gitu untuk operasi. Alhamdulillah pakai biogas, minum air biogas sama ditempel kalau pas lagi tidur. Pas balik lagi ke dokternya, oh ini kok kempes, udah nggak usah jadi operasi dulu aja. Waktu itu kan soalnya mau lebaran ya, mau puasa itu aja. Pas abis lebaran ke dokter lagi, dia malah amandelnya tuh udah ini aman lah kata dokter, nggak perlu operasi. Ditempel sama rutin minum air biogas. Pokoknya kalau setiap ininya itu iya, Kayak plaster. ada juga sih di temen aku juga yang benjolan di leher. Itu juga dia katanya kalau setiap lagi kamu tuh kayak meriang atau gitu kan. Terus dia ikhtiar itu yang ini ditempel, terus pakai kalung juga, minum air biogas, disaring kalau dia telaten. Alhamdulillah. Sekarang kata dia kan sekarang punya bayi lagi, terus katanya badan tuh nggak gampang capek, terus katanya udah jarang meriang yang waktu itu sebelum dia pakai biogas. Sambil dia juga ada terapi juga, di terapi alun-alun juga, terus namanya ikhtiar ya, kita kan nggak tahu ikhtiar mana yang diridhoi Allah. Namanya Yang penting ikhtiar, usaha. ya ikhtiar, yang penting nggak melenceng dari agama. syirik gitu kan, nggak melenceng dari agama. Namanya kalau kesembuhan kan Allah yang punya kuasa, manusia cuma ikhtiar. Oke, terima kasih Mbak Dian. Sama.